2026 ондо Эгэтын дасан 200 жэлэйнгээ ойн баяр тэмдэглэхэ. Тус хэмжээ ябуулгада бэлэдхэлэй ажал ябуулагдажа эхилээ гэжэ тэмдэглэхэ шухала. Ээлжээтэ уулзалгада эмхидхэлэй хорооной гэшүүд дасанай дэргэдэ сугларжа, суглаа үнгэргэбэ. Эндэ бэлэдхэлэй гол шухала хэдэн асуудалнууд бодхоогдоһон байна. Мүнөөдэр бидэ сугларжа, 200 жэлэй ойн баярта ямар ажал ябуулхабди гэжэ, хаана энэ тайзанаа хаана табихабди, хэды, 4, 5, 10 мянга, хэды хүн ерэхэб гэжэ хуу тааруулха нэгэ, хуу өөрынгөө бодолнуудаа сугларжа, өөрынгөө бодол юумэ хэлэжэ, сугларжа, асуудал табяад байгаад, мүнөөдэр энэ асуудалда харюугаа үгэдөө, ну, үгэхэ болонобди. Хаана юу барихабди, хайшан гэжэ унаа, машина юумэ хүн табихаб, хаана энэ һур һарбахаб, морин урилдаанай газар, баһа тээ тайзан дээрэ ямар ажал ябуулхабди, хэд ерэхэб, хуу гээд суглаан хэжэ үнгэржэ байна. Тэдэнэр олондо мэдээсэл тараадаг хэрэгсэлнүүдтэ бэлэдхэлэй хэмжээ ябуулганууд тушаа мэдээсэлнүүдые гаргаха, мүнгэ суглуулга эмхидхэхэ, эрдэмэй дүршэлэй бага хурал үнгэргэхэ, дасанай дэргэдэхи зочид буудал заһабарилга тухай зүбшэн хэлсээ. Дасан дээрэ жаашье, ехэшье юумэ хэхэ юумэмнай хуу түсэб соо орожо байна. Оронхой хэды болохо. Тиигээд мүнөө эндэ суглархадаа энэ зочид буудал тухай ехэ хөөрэлдөөн боложо байна. Энэ зочид буудалаа халта нэгэ тэрэ хубиин задалжа, хуу шэнэлхэ, үргэн болгохо, тиигээд нэгэ техническэ талаар баһа нэгэ нэмэри хэжэ, значит, пристройка гү, тэрээн соогоо баһа уһа юумэтэй болгожо, ерэжэ хоноһон, наһатайшье, һүзэгтэйшье хоноһон газар, энэ зочид буудалда нэгэ һайн услови юм гү, тиимэ юумэ хэхэ гэжэ бидэ мүнөө суглараад хөөрэлдэжэ байнабди. Зочид буудалай байшан заһабарилхадань досоонь һандалинуудые, орон болон унтариин хэрэгсэлнүүдые хуу шэнээр абаха тухай хөөрэлдөө. Мүн лэ соёлой, тамирай талаар хэмжээ ябуулгануудые эмхидхэхэ, хүн зониие хоолуулха, бэлэгүүдые барюулха тухай шиидхэгдээгүй бусад асуудалнууд үлэнхэй. Энэ жэлдэ бидэ бэлдээн болоходоо, энэ газаа тэрэ эдеэ хоолой газар баригдаа, тиихэдэнь артистнуудайнгаа хубсаһа элгэхэ газарынь баригдаа. Тиигээд тэрэ жаахан спортсмен юумэнүүдые эдеэлхэ түрүүн палатка юумэ табигшамди, тэндээ уже стационарно дээрэ крыша юумэтэй юумэ баринхайбди. Тиигээд саашадаа эндэ ажалнай мүнөө модон туаледүүдые шэнэнүүдые бариха. Эгэтын дасанай ойн баяр ерэхэ жэлэй 7 һарын 24, 25-най үдэрнүүдтэ үнгэрхэ. Һайндэртэ хаа хаанаһаа айлшад ерэхээр түсэблэгдэнэ. Заншалта ёһоор ехэ хурал хурагдажа, Эрын гурбан наадан, мүн тиихэдэ һээр шаалган болон шагай наадаар тамиршад хаба шадалаа туршаха. Ерэһэн айлшадта аймагуудай уран һайханай бүлгэмүүд болон уласай мэдээжэ дуушад һайхан тоглолто эмхидхэхэ юм. Александр Цыренов, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ, Яруунын аймаг. Буряад хэлэнэй һарын хэмжээндэ Буряад ТВ субагта нээлгэтэй үүдэнэй үдэр үнгэрһэн байна. Тэрэ үдэртэ тус ажалай таһагуудаар ябажа, һурагшадта экскурси үнгэргэгдөө. Тэдэнэр субагай ажал һонирхон үзэжэ, дамжуулгануудые буулгадаг мэргэжэлтэдэй ажалтай, бүхы хэрэгсэлнүүдтэйнь тон дүтөөр танилсаа. Телевидение — это самое сложное СМИ из всех существующих. Это не газетное издание, не радиоиздание. Здесь очень большой процесс производства, начиная от операторского цеха, заканчивая самими журналистами. Нээлгэтэй үүдэнэй үдэр Буряад ТВ субаг түрүүшынхиеэ үнгэргэнэ бэшэ. Иишээ зорижо ерэһэн айлшад хэзээдэшье сэдьхэлээ хананги гэртээ бусадаг. Энэшье удаа заншалта ёһоор тэдэнэр оюун ухаанай асуултада хабаадажа, ехэл урмашаа. Харагшадта Буряадаймнай түрүүшын үндэһэн субаг хайшан гээд хүдэлнэб гэжэ хараха, харин эдир харагшадта дүтөөр танилсаха арга боломжо болоо. Минии һанахада, эндэл ехэл эршэтэй ябажа байна, бусалжа байна, залуу мэргэжэлтэд ургажа байна. Тиигээд лэ би баяртай байнаб гэжэ хэлэхэ һананаб. Тиигээд манай һургуулиин үхибүүд баһа эндэһээ гарахадаа баһа досоонь хүхюутэй болоод гараха. Тиигээд буряад хэлэеэл үзэхэ гэжэл нэгэл урдаа зорилготой болохо гэжэ һананаб би. Хабаадагшад һонирхолтой экскурсиин хажуугаар үндэһэн наадануудаар, шагай болон тэбэгээр мастер-классуудые хараба. Эдэ заншалта нааданууд арад зоной соёл болон түүхэтэй танилсуулхаһаа гадна мүрысэхэ, хамта ажаллаха мэдэрэл хүгжөөхэ, уг изагуураа, ёһо заншалаа һайнаар ойлгохо арга боломжо олгоно. Иигэжэ үхибүүд эндэ абаһан мэдэсэеэ бодото хэрэг дээрэ бэелүүлжэ, бэе туршаба. Даша Шархунаев, Нима Раднаев, Буряад ТВ.